PNTL sei asegura másimu situasaun seguransa iha kapitál Dili, liuliu iha bairru sira, iha ámbitu jogu Eurocup. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Komandu Caicoli Dili, tersa-feira loron 11 fulan Juñu tinan ne'e. Orlando Gomes hateten, Komandu PNTL Munisípiu Dili daudaun ne'e antisipa hela, tanba lakleur tan Timor-Leste mós asiste Copa Euro ne'ebé sei hala'o iha semana ida-ne'e. Komandu PNTL antisipa situasaun sira-ne'e, tanba haree iha pasadu, kuandu asiste jogu iha laiar, dala ruma sempre mosu insidente balu, dala ruma mós adeptu sira kondús motorizada, sempre kontra regra sinais tránzitu ne'ebé iha. Tanba ne'e, Komandu PNTL antisipa no apoiu seguransa másimu ba fatin sira ne'ebé asiste jogu iha laiar. Antisipa tanba lakleur tan ita iha ona be Copa Euro ne'ebé mak sei hala'o semana oin mai. I komandu mós haree hela situasaun sira-ne'e tanba ita haree pasadu ke kuandu iha fatin sira ne'ebé maka sira asiste ka iha laiar ne'ebé sira asiste ba ne'e, dala ruma sempre mosu insidentes balu, dala ruma sempre iha motór sira ne'ebé maka dala ruma sempre kontra regra sira. Tanba ne'e mak ita buat ona komandu operasaun para atu halo planu de patrullamentu ida ba fatin sira ne'ebé maka ita-nia sidadaun sira be asiste hodi nonton ne'e para asegura halo di'ak, hotu-hotu bele asiste, i ita polísia tau nafatin seguransa ho di'ak para atu nune'e labele mosu insidentes ka, ou labele mosu asidentes ruma iha tempu be prosesu be Copa Euro ninian. Ne'ebé ita kontinua nafatin antisipa i apoiu seguransa másimu ba fatin sira ne'ebé maka laiar ne'ebé mak iha sira asiste ne'e ita sempre nafatin asegura. Ita la'o nafatin tuir Kódigu Estrada ninian. Ita bazeia ba Kódigu Estrada, ita ho kompeténsia mai iha polísia para atu halo checkpoint ka auto stop, hetan infrasaun ruma ne'ebé mak kontra regras, i mós ba hanesan sira ne'ebé maka, hanesan adeptu ne'ebé maka kontra regras ka saida, ita nafatin fó sansaun tuir Kódigu Tránzitu ninian. Ba sé-sé de'it ne'ebé mak kontra ona regras tránzitu ninian, ou viola be regras tránzitu ninian, ou sira ne'ebé maka la uza asesoria, ita nafatin prende sira-nia viatura sira-ne'e mai iha komandu para atu nune'e sira bele fó multa ba sira. Alerta mós ba adeptu sira katak, PNTL sei la tolera no kumpre lei Kódigu Estrada nian, hodi fó infrasaun ba adeptu sira ne'ebé uza motorizada ho kanu racing. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.